Ndaa ndi khou livhuwa vhathu vhashu nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfhi Andrew M muimbi wa muzika wa gospel muhasho wa National Entertainment Hub ndi tshi khou ri khou livhuwa nga maanḓa thikhedzo ine vhathu vha khou vha nayo u nga vho ri tikedza nga thabelo unga vho ri tikedza hanefha kha dzi social media dzenedzi dzine wa wana vha tshi khou shuma nga maanḓa ndi amba henefha kha zwileludzi zwa vhudavhidzani ha nnyi na nnyi. Khou livhuwa nga maanḓa khou livhuwa nga maanḓa kha vhane vha nga swika hune vha nga tama uri thusa kana u thusa wa khaladzi Shavhani Muofhe the cyclist vha a kona u thusa nga zwiṅwe na zwiṅwe zwine vhone vha nga kona vha dzikhamphani kana vha zwiimiswa kha vha swika hune vha nga ri thusa khou humbela u thusiwa vhathu vhashu ri khou humbela u thusiwa vha nga ri thusa kana vha nga mu thusa nga uri a kone u wana ho eḓela vhathu vhashu na musi vha tshi nga kona u tou ḓivha vho uri u eḓela gai ra amba uri ḓo eḓela gai ra vha vhudza uri quotation i itisa hani arali vha tshi khou badela haningei vha ḓo badela haningei vha ḓo vha vho shuma nga maanḓa ndi zwine ra khou zwi ṱoḓa hezwo vha ḓo zwi humbula zwa uri khou tshimbila maḓuvha u bva kha mararu ya kha maṋa u bva dzi 6 dza August u swika hanefhaḽa nga dzi 9 ri ḓo vha ri tshi khou amba Mphephu Plaza kha ḽa Nzhelele hune ra ḓo vha ri tshi khou ralo u pembela na wa khaladzi fhasi hangwe zwo ndi ḓuvha ḽa vhafumakadzi vhathu vhashu ndi ḓuvha ḽine ra ḓo nga maanḓa musi havha vhakhaladzi vha tshi khou lwa na zwithu zwo dzhielwa fhasi mushumoni musi vho lavhelesa vhafumakadzi ngauri vhafumakadzi ndi vhone vha swika hune vha dzhielwa fhasi nga maanḓa hu na zwithu zwinzhi zwine vhathu vho lavhelesa vha wana uri hai ungari hezwi muthu mufumakadzi a nga si zwi kone fhedziha vha vha khou ḓo sumbedzisa uri vha ḓo zwi kona vho tou thoma vho takutshedza u zwi sumbedzisa nga kha lukanyakanya uri hai na lukanyakanya ni nga takuwa nalo ubva afha matsiko a swika kha ḽa Venḓa ḽa Tshikamuluso ḽa ḓivha vhathu vhashu kha ḽa Nzhelele hafha ḽa Mphephu Plaza zwino nṋe na vhone kha ri ṱangane haningei nga dzi 9 zwino ndo vha ndi khou humbela thikhedzo vhathu vhashu humbela thikhedzo ndi khou humbela thikhedzo na uri ndi zwa ndeme nga maanḓa u tikedzana ṋamusi ngauri a ḓivhi ḽa matshelo ḽa matshelo vho ḓo ḓi bvelela vho muṅwe ndi dovhe ndi humbele vhathu vhoṱhe vhane vha khou ḓi ḓisa milaedza vha no khou ri riṋe ri khou ṱoḓa u gidima riṋe ri khou ṱoḓa u ita zwiḽa na zwiḽa ndi khou zwi pfesesa nga maanḓa ndi khou zwi pfesesa nga maanḓa ndi khou ni vhona milaedza ndi khou i vhona uri zwine nda khou tou humbela ndi zwa uri a ri thomi na ra thusa Muofhe ri thome ra thusa wa khaladzi nga hafha vho Shavhani Muofhe uri zwithu zwa vha zwi kone u tshimbila nga nḓila dzavhuḓi ro lavhelesa kha ene muthu muthihi uri zwithu zwi ita thero tshi fhedza ri ḓo kona u dzhena kha muṅwe a tevhelaho arali nga ngoho vhathu vha tshi khou ḓi vhudza uri vha nga zwi ita kana vha nga zwi kona. Hu kha ḓivha na nyendo nnzhi dzine ya wa nga amba nga hadzo wa zwi vhona zwori okay dzi kha ḓivha hone lune ri kha ḓo tshimbila ra ya huṅwe fhethu. Zwino ri khou ṱoḓa thikhedzo vhathu vhashu kha vhoramabindu vhoṱhe vhane vha nga zwi kona vha shela mulenzhe kha vha zwi swike hune vha zwi ḓivha zwa uri musi vho ralo shela mulenzhe na riṋe vha NHTV hu na zwiṅwe zwithu zwine ra vha ri khou vha itela zwone u fana na u vha tikedza musi zwi tshi ḓa kha sia ḽa dzikhungedzelo a vha badeli tshithu vha zwi wana mahala zwino ri nga livhuwa nga maanḓa thikhedzo ngafho ngafho nṋe ndi khou ri kha vha kha vha swike hune vha ri thusa vhathu vhashu kha vha swike hune vha ri thusa ungavha nga dzithabelo ungavha nga masheleni ungavha nga thikhedzo iṅwe na iṅwe thikhedzo a ina ṱhukhu thusa a huna zwiṱuku ndi khou livhuwa nga maanḓa mudzimu kha vha tonde vha farise kha zwoṱhe zwine vha ita hu limiwe hu kaṋiwe zwivhuya masimuni misi yoṱhe athi vha tonde u dzhena na u bva hoṱhe hune vha ḓi wana vha hone mudzimu kha tonde kha zwi nakise kha zwi dzhenise zwi penye zwa muṱa wavho athi nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfhi Andrew M muimbi wa muzika wa gospel vha ri thusa hani zwidodombedzwa khezwi.